Bloco le scapole. Brasi in tirata, in tirata indietro. Su! Su!